Öldin hennar, 1946. Varg þá gerði saga, erfið í lengi rundum vina mín. 1946, þá eru settir mjög metnaðfull lögum armandringar og þá komin í löggjöfna ákvæði greiðslur til kvenna vegna barnsburðar. Og það er mjög áhugavert að þá eru greiðslur til kvenna sem að þurfa að leggja niður vinnu í þrjá mánuði. En það gerist svolítið óvenjulegur hlutur, það er þingmaður sem að telur þetta mikið óréttlæti að mismuna konum svona, að vera að láta konur sem eru útivinnandi fá meira en hinar. Og hann ítrekað mælir fyrir því að þetta sé aflagt. Og hann nær árangri, 1951 minnum við, að þá er þetta tekið burt úr löggjöfinni. Eftir standa þá greiðslur sem að konur gátu fengið greiddar einungis ef þær áttu börnin heima og þurfti að greiða fyrir þjónustuna. Í tæp 20 ár fengu útivinnandi konur enga greiðslu á meðan þær voru í fæðingarorlofi sínu. Árið 1975 flutti Bjarnfríður Leósdóttir varaþingmaður Alþýðubandalags frumvarp til laga um að konum yrðu tryggðir 3 mánuðir í fæðingarorlof á fullum launum. Það frumvarp náði ekki fram að ganga. Það var hins vegar Ragnhildur Helgadóttir, þingkona sjálfstæðismanna, sem fann góða lausn á þessu máli. Hún flutti frumvarp með félögum sínum á þinginu úr mörgum flokkum það að konur skuli rétt á atvinnuleysisbótum í 3 mánuði eftir fæðingu en það séum einhvers konar atvinnuleysi að ræða en bara gleðilegum orsökum. Konur sem voru á hinum almenna vinnumarkaði, til dæmis konan í mjólkubúðinni, hún þurfti að vera mætt á bak við búðaborðið eftir 12 daga ef hún eignaðist barn. Og ég ræddi við fæðingalækna út af þessu sem útskýrðum fyrir mér að þetta væri mjög slæmt fyrir heilsu konunnar. Að maður nú ekki tala svo velferð barnsins. Þarna var Ragnhildur að sér sling að því að atvinnuleysistryggingasjóður var mjög digur. Og það voru þarna til peningar sem hægt var að ráðstafa í þennan málaflokk. En í 5 ár var þetta kerfið sem við byggum við. Og síðan er 1980 ríkisstjórn Gunnars Thoroddsen samþykkir fyrstu svona almennu lögin um fæðingarorlof til allra í 3 mánuði og það var hluti af kjarasamningum. Og það lengdi áföngum upp í 6 mánuði, 1990 er því lokið. Fljótlega eftir það komið fram hugmyndir að foreldrar fengju tækifæri til að deila fæðingarorlofinu. Og það sem að Norðurlöndin voru að sjá var að þrátt fyrir að væri þetta fæðingarorlof sem báði foreldrar máttu nota, það voru það bara mömmunar sem notu. Það voru örfá feður sem fóru í tóku hluti af þessu orlofi. Þannig þessi hugmynd að búa til afmarkað orlof fyrir feðurnar kemur við. Og það sem sett Íslandur að vera gengur lengst árið 2000 með því að þrískipta orlofinu sem við höfum gert. Núna eiga foreldrar rétt á 9 mánaða fæðingarorlofi. Móðir fær 3 mánuði, faðir 3 mánuði og svo eru 3 mánuðir sem foreldrar mega skipta með sér. Það sýna allar tölur að feður nota þessi réttindi ef þau eru ekki þannig að þau foreldrar geta ákveð sjálfur hver færðu. Því eins og við sjáum á íslensku tölfræðinni, þá er það þannig að svo kallega sameiginlegi réttur, hann er hennar eingöngu nýttur af mæðrum. Þannig ef við ætlum að ná markmiði íslensku laganum að tryggja barni umönnum beggja foreldra, þá reynilega verðum við að skipta því jafnt á milli þeirra og muna að þetta byrjar allt upp úr 1920 þegar við setjum endurnýjum siðalöggjöfina og setjum löggjöf jafna stöðu kallu kvenni hjónabandi og að barni er rétt á umönnumbeki foreldra. Svo er þetta bara bónus fyrst mér að þetta hafi síðan áhrif á vinnumarkaði og getur stöðlega að jafnari stöðu kallu kvenna þar. Á æsku stöðvar okkar hverju ber, á æsku stöðvar okkar hverju ber.